Pedro si San Juan, natutuwa niyang pinsan. Dahil sinda suminuhay, nagbabatid nga nilamang bagaman na di minadamay. Itong bangging ito, ang mga taong malubog. Nagabok sa padyo nang ipang nagdam si Pedro sa ibang mga Hudiyo. Nada siya makita, ninsarong aking daragan. Ay mayong halaga todos pinagapot siya, inanulay sa iya. Mag-inong ayan, karoon na mimidit ka. Nang kaiba kaining tawong binakop sinda si Jesus at ngaran niya. Simbad karamaran, si Pedro tanako banan. Napaindaning pagtalam di ko kaya naraman ang hinapot mong iya. Ay ka magbasag, pagkapot mo sa komunya. Siya kaming pinag-asini ko maraman kung nakaanong banwaan. Sa nagalibagan, nagpasagin lenga-lenga. Nakitang tawong iba nagdan sa labarta, nakitang pataman siya. Nakosol na si Pedro, nasa gindo ka na tawon. Mga akong disipulo ni natin si Iso Cristo, naningday siya mano. Ikaw sarong katao pa, o di yung kataed niya. Pinagkaraman sila ikagaling kay Daniel, asirin sa kong pagluban. Ang sinimbag ni Pedro, inda ngaya Ginoo. Kung tagasa inatawot iko, masagi sa imo, taday ako tatao. May sarong nakalamala, sarong pang nakatalasta. Nagkaroon bahala, di ka magsayo, magkagalayo, ikang hayaan. Pagkapot may katlon, nagtakot si Pedro. Nalingaw na totoo, sinumahagig Diyo, pagpainda sa maestro. Magadan na yan marunot, kurig na akong pagsasayo. Singkon nakapatutin tawong, ginapos sa doy kamong magapos. Para Pedrong nakubanan, ako lamang katakutan. Ano tasiring kaya ni mo na nagumduman ang pundo niyang pautan. Ang bagay ni Pedro, nagpakso ibang totoo. May isog na soldado na di mo isip mayo sa dagang patimot mo. Ring na ulay ni Pedro, nagsokong basa. Maestro na lingawan tulong sa katop, dumaan ang lulong na di bumulang. Nakatop na ning totoo, ang ulay ni Jesucristo. Sina ni Pedro kay tumbang ito, marirong sa iyang makatlo. Pedro mo niya nain pa ang pangako mong inot na. Kadaw ka naglilong kaulay mo, bakong kay bagas hindi mo mabit siya. Ibagay ka nagkaram ang pangako mo Sa tunay. maestrong kagulangan, di mo siya babayaan, minsan si mong ikagadan. Dahil mong nalingawan, niling maestrong maugan. Ayos ka nang nakubanan na takot, napot lamang nila yung mga palpag. Kung ini ang nagpirit, nagnanaw ka na sa imong bitin. Sa'yo makang masakit, ang ulay mo ng labis, at ang tinumipili. Ako sa imong sinabi, umaw sa maestrong ini. Dahil mo mula yung digdidayan ay magkaram kay Hitos, Pilos, Bebe. Ako sinimbag ka man, kaining maestrong maugan. Pedro, si mong pagdarang kumbaga sa katanos, ang gapo ka sa katagasan. Ano naglumoy na sayod, Pedro, yan si mong buo. Inunod ka tulos, tuyaw ka ng talikod sa maestrong namumod. Ako tini nagpasirang sa indong luwasin sa luwan. Ang tunay na kamurawayan kay tumawak niyang mahal sa tabor na kabukira. Sila man nag-isip sa abot mong di mahalin na. Doon ka mo maguntok na nainalok mo pa siya, iyang tumanggi mo na. Mamadain kasama, duman sa imong nakita. Kamamurawayan niya ka daw niya na natakot ka, mo na bala mo ba? Yang pagrirong mo, Pedro, dako lang pagkasala mo. Susulan mang totoo, day ka maribok mayo, nakanugong pa sa imo. Nasungani mamasdan, Jesus,
bidbid na ay namibid ka. Inabi mo nga ni ako, nangunya ni Rene, Romo. Set ka ng totoo, kakatusog Pedro, Pagtawad sa maestro. Ikas akong patawaron, kung nagsunsol kang marigon. Dasi mong isipon ang pagkahurop-huropon, ang ipong marauto. Ay na magduwa-duwa, kung sa imong pagolaw. Nang nakikita nila ko sa gabos na sa mga kikan-kiba. Ang isihan mo, pagkaira ko sa ewan. Daw sa Pedro, anday mayak ako kung magsulsul kang totoo. Kaya day ka magiro, ako sa imong ikamundo. Kung ka sa puso na di ko bukod, malayo ako kung mahalis ako. Ako sa imong iniiba, nalibaga namin, bid ka. Yan manari ka ang Diyos sa kuyang ama, ayusin mo mahirap siya. Nalagalag ka man, Pedro, sa dalan bakong totoo. Susulan mo na kayo tayo, yung pastor mo nagataman sa imo. Pag si Pedro lumingoy na, na si Jesus ay makita. Pinagtukan siya manali na bidbid na masimpil na sa salaya. Lumalian na galinawan sa iyang kalapasan. Pinagsusulan sa biyong pangkamunduan, anuhan nagdadala. Lagari na siya tolo sa sarong bukid na dagoy. Naguntok na tatay siyang maigot, pagsulsul tudok sa buhay. Bangayal daw dahil liwat, yan magkarang bagiyak. Katagis na labat ang dagang bagang mabak, pinagaraksing ang hawa. Pinakamundo ang buot, min pagkalingaw na sayo. Manood nagtutumbok ang luha bagang burabod sa matabi na sulo. Iyatangon niyang pon ko, dinangaranan niya tawon. Asukat tumampo kay ning sakong paglubo, kalapasan ko sa imo. Ikanyos ko lamang, may sakong minamahal. Kung pinaglubuan ay siko, kung tunay panuan sa akong buhay. Karasayan sa kanugon, pero kanuban mong dako. Ang kangay tutol, kangay bumong, kundi mga marauton. Dahil mo inisip lamang ang siyong kababaan. Ang kagurang nanday mo na nahirakan, nirilo mo ng tunay. Malaw mabagang sayod, ang bot mo na patulog. Sakit sa buhat sa imong pagtalikod, sa imong buon, Diyos. Sa kapapaduduman, kakabuyan mo isay daan. Sala mong yan, di ba, sinumpa, maestrong minamahal. May andam ka palang Pedro, mawat sa gerom dumol. Wala mong paglulubot o yung pagsuhay mong gayo, naglalas na kordero. Ikagunya na paano, ikaw daw na Mateos mo. Sala mayo, pauruan ng totoo, mamumuto na maestro. Nagiramdam kang magbago sa bilog na pag-isip mo. Masasala mayo, pauruan mong totoo, mamumuto na maestro. Huli nga ning itinangis si Pedro ikinasakit. Ang niyang masanib kaya siya nakabalik sa grasya ng Diyos sa langit. Para itong kagahan, pagbukang kaliwanagan. Bang linaldaw na nakatipon na mga pun sa banwaan. Inisip niyang sinangkap ang sumbong na ipahayag. Itong malalangas nagtipon sa sarong salas, sinidin ako na hayag. Ante po na sindanganan, mga po sa banwaan. Inatubangan sa tuyang kagurangan, nagkaipas na palpal. Inuulit liniliwat, nin pareseyos eskreba. Aw ka mga las, kagadaw na naingliwag, ang tao mapangahan. Ang makatubang si Kristo, ligid sa langkas na tawon. Ang mga audio nagtalangan, malubo, ano lang iyo ini. Ay tara iniyo baga, nagulit sa gabos na. Patut si dali-dali, masamang ka, ano galiin iba. Oras itong tuminaktak, ang palpag si kaipa. Tawag ikinaw
ang pansanatay, kinulahat ang gutba kong hamak-hamak. Ay lang kaslulong na tao, ding kapakanan, mayo. Sa tao na papaw sa kayo, ano galit binabago. Magsimbag katulos mo niyan sa mga hapot kong anuman. Ang kaulugan ka mga hulit mong iyan ang agaribok sa banwa. Eka nagpapapantok na di eka ninyo. Magulong na bot para amos makapuyo, magdalaya sa lang sayo. Eke si Jesus na mahal, nagsimbag siyang maluway. Manalong parang mga ulay na mabansay siring kay ni ang ula. Tuwarin pagulit ako, ninggibong bakong totoo. Ano rin mo dahil natatago sa tao, ano na sinasaysay ko. Ang mga hulit kong anan, kapos na may kahulugan. Mga tao sa balwan, iyo kong pinahayagan, gibo kong katotohanan. Kasi pinailing ko sa palaki doon na tao. Sa sinagoga sa templo, kabayan na totoo sa mga banwaan ninyo. Kay mayo kadikit man, gibo akong kabikuan. Hindi sa alam ang mga hulit kong anan, sukat magiginhawahan. Pero tuloy lamang ako nindo pagbintangan. Ulit ko may katanusan, dahil ko tinataguan, may marupit na kasalan. Yung baga po to nindo, naginanyog ulit ko. Ay saksing totoo sa kumulit sa tao, kung baga bakong totoo. Inisimbag pagkatapos kan sa tongpong seso. Ang hudyo ng God sa kaluluhanin mo, tinampal niya si Jesus. Sayang pinagramugan ang lawag ni Diyos na mahal. Dahil ang alang-alang ay bago pinanangkitan, bilog na kalangitan. Pagkatampal kay Kristo, nin marupit na si Malco. Ang totoo ng daramhan, maluho, ang ulay lulong ang tao. Ikabagatawang pantas na orog na mapangas. Ibang ulaming tagas sa pangasa, nahayag sa porning maliwanag. Abago kaugalian, intawong na mamanwaan. Ayon sa may katungdan sa matanos, uray mang bilang pag-umaw, pag-alas. Dahil kaugalian, ining marupit na palpal. Siya kalabot man ang lampal, siyang magbasang ibasang tabi, ay Siya magbatid lamang kung sa o katanusan. Ibot nga lang aning siyang umawon maling kapatang alasan. Salpong mapasalasala, ang goton daing dilan. Ibong nanganak ako taong daing sala, tinampal mong daing bahala. Galing korderong malumbay, nagkateos nagtarang. Nakumal na palpal makairang, pagmasda ng luha nagdadalahan. Kundi ko ang simbago, sa sa buot mindo. Ibong kamo nagusalan, sa indo padaw akong totoo. Alagad kung sa katanusan, ako dahining kasalan. Ako tinampal na mong katulungan, hindi mong kahutikan. Kagamanid to nagsimbag, si Jesus makahihirap. Kanyang laban sa pagmura, paglangan ni magumalong lang Ang pagsumbong na ito, naniskribas pareseyo. Nagtindog na totoo sa saksing doon katao sa mga hodyo. Aming ayayin ang yugonin, puntipesing Madonna. Sa mong isusumbong, kinibog sa maripon, kainin taong lulong. Siya nga rin nagtataram, kung laglago ng simbahan. Ulit niyang anan sa tulungan na umahan, ang daan na kamugtakan. Ay kay pas na ulay, tarangaya tampalasan. Nagdamog iyan kapos nindang isa-isay ng ibong kaagawan. Ano ba di mo simbago, nangunyan si mong itulso. Simbagan sa lamang dakol, hiraksi mo taong lulong, kung totoo iyan sumbong. Nabuhat ulos man sana, pinalag si mata. Ikot kaya tagawin ka, magsayo makilang simba mo sa iya. Kung sinasaksingon niya na Diyos sa kalangitan. Ay, pagsaysay ko rikato,
totoo naman ang aking Diyos na tunay. Simbag ni Jesu Kristo, totoo yan, totoo. Sa puso ko iyong ani, iyong gayo ni puso ay mayan. Nanday ko pagsaysay, sa inunin ano, paman. Sa kuyang kabagsikan, dahil mo paniniwalaan, urong ka pang matintahan. Anong may sihan, sasabihan kong isaysay. Ay ako ni Diyos manahiling sa balang aldaw, hiling mong ining kinaba. Sa panganuron mauntok, maputing orog sa gabos. Ay niya sayod sa tutuloy ng Diyos, iyong mahukom sa gabos. Ulay na ini matapos, sa tuyang barat, tubos. Tulos nga ninananggot si Kaibas na marumpot, tulos na mula ang lahok. Bitis niya inumpag, sagot ka mo, tigli, inumpag. Sa nagalada, dapat magamaak, anugot na urog katagal. Nagsaram siyang marigon, sukat naman at tubudon. Kaibahan na po sa sing papanumpaon, siya na boy-boy. Ilis akong at kauban, nagbalang kaupag, tarang. Pumusot sa lang isang namumutik na nilamang kita kabusin na Sana ako ng luwas man, sa tawang amak na lamang. Daw di maghalal na kaya ibuhatolan dosang sukat ikagad. Tara ngaya Maginoo, kan magorang malubog. Ang sa isipin ko ihatol kay ni Jose kasanip na tao. Nagsimbag tulos man sana, mga odilyong gabos pa. Jesus Kristo unidad kaganon iyong maumaing tao masiwaw. Tolo na tampalasan, puti ko na tawong palpag. Manal kaganon iyong marahayan tao mo nga Tolo itong inuyunan, ikay bastawong palpag. Iyak ang Pilato, iatubang sulsulan niyang marahay. Ilinakaw ng totoo, puntang Yeso Kristo. Diyos na gayon, malulubong o Deo, ang kampunin, demonyo. Ang pagbalakaw ninda, ayaw bagang hinihilay. May panganib sinda po, tulos gadan na kay itong mga masiwawa. Warang niya norog karahay, magbalik akong baduman. Kaya ganing kabakyan sa sakong maestro, mahal at tulos kong ipuri. Nasunani makita, Judas mabasang sana. Kahit pagmuda, pagraway, nagabos na Jesus na kaurang ng Siya naguna-una man, ang bot niya na po kung Ang dong gilalay po isip na karagaw sa naglilibong kasalanan. ano lay niya inihom, roto na totoo. Isa kong nagilibong ko kasi maestro iyong ipinabakal ko. Tulo siyang napaduman, dumagay tong katipunan. Kung sa banwan itong pirak, pinaraman iyong itinaraman. Tapos na yang Maginoo, nawayang unyan digdiho. Nakuyo akong totoo, ang dugo ng taong santo iyong ipinabakal ko. Totoo sa kong kasalan, lapas magibok kong anan. Yan sa kong ulay yung inindong waranan sa kong maestrong mahal. Ang pera kasi ni Escritura, o yan sa indo ng kuwaan. Ang kong gabos na hubaran, indulaliaan Diyos na sa kong ama. Ang anin na pamap, magsusulsul akong hayan. Sukat ibayad ang tulong-pulong, isapat ang Diyos kung paanong hirap. Kailangan maako ako, nagsulsul akong magbago. Kay di sa kong paglulog, ipaliling yun ako, manikang pang totoo. Nagsimbag tulos man sana, ang paresiyong gabos na. Ay ano malugbaga, kaya mag-isip kang una kung lumiwat ko, ibuka. O nila nagkalit na riyan, day ka man makatanusan. Hindi ka tutugutan, naliwaton mo, anulay, ano man si mong madatna. Anak ka man nakita, kay na ngoyang Escritura. Pero kinako mo na ngunyang ka, magpabago pa ang pangkarton mo baga. Halin na diyan, kibuhat si mong kabutan. Pagkabing ating sanang kasi mong pagkarawatan, umuho, umabo naman. Ni madangog niya, Judas mabasang sana.
na Simbag sa kaya tula sa isip na wala siya sa Diyos inanarig na. Doon siyang nagaliman, Judas sa tampalasa. Paragustin paglakaw sa pinto kay kung simbahan ang pirak inapundungan. Ipinilagsak na sana itong perak niyang daray. Ipagtanong ko pa ako ipatawan na sa nagiging pusala baba. Minsan sa kong pagsulsulan, nagibo kong kasalan. Ako may lakan kaya ngunyang kaliguan ako magpatibasa. Dagos-dagos si paglakal, minawa sa banwaan. Ay sumilakat manalilaw niya, kinagtanang umugilihong palpan. Nasunganing magadan, itong apostol na ayan. Sa klot siya dumamalay, nagamgam demonyo iyong nagkakan. Darang kalagpan niya sa impyerno. Ay, sino ba? Pinagamban dumanindanin demonyong masiwawa daing tapos napadosa. Makasalan kananin na ray Sabot pagkatalian, kung magsusulan mabansan. Ari sa ibabaw lamang si kain malobong langkas, si Ancho kong balingag, nagsusulat orehodas, kaya sinda ilinandahan. Sa kalayong panong lang
basang sananay. Ang tawong linalang niya, minsan magkasalang orog. Kung magsulsol min maigot, magagatawas sa Diyos. Pangako niyang padagos na sa patawaron ng gayon, mamili na pagulawan sa ipagkumisal pa. Toyogon na tobon baga, anita taong padosanay. Paring kasalin niya ng hadyan na maglimos man. Magpuka na magampakan, ipaglian inabunan. Narogaring minsisay manan. Tayo ay katanosan iniukon maotod na. Nandabos makuyog pa, sukat mo na paglauman. Makapuli ang grasyanay. Sa hawak asing kalagtan, Diyos di mapagrimpos. Bakong siring sa tumbot, kon mabuyong maparaot. Nilinoon dahil ang gayonan. Ano magadanon logos si David ha, may propeta. Para kasalang orog pa, aso nga ni magsolsol na. Dahil binolosan grasyanay. At sa iyang kalagbaga, siring naman si San Pedro. Pan magputik sa maestro, pinatawad na totoo. Kinamtan niya na gayonan. Anong masaparaiso si Magdali na siring yaman. Orog pa na makasalan, tanagsolsol siyang mabansay. Tolos pinatawad naman ay Diyos sa kalalitan. Balakid nga ning totoo, an makasalan sa mundo. Mga malaot na tao, aso magsolsol na gayonay.
maluwa-luwa, tolos naman magsol-sol na, para kung makasalan ka na, Naday magkasala pa na kaya si yan ang Diyos. Kan mga sakit na orog, tanganing di ka matakot, kung makalapas kang sayonan. Ibon mo ang magkanos, iyo na lamang dahilan. Sukat kung masabing iba, sa salaman mabuyo ka, kung magsolsol nin maogmanan, sayon ka.